Kudzana ndi moyo wa Sasoja Lucius Banda pano ndili ndi anyamata awiri amene nawonso tinali nawo ku bwalo la ndege la Chileka pa nthawi yomwe timalandira thupi la Sasoja Lucius Banda, ndipo leronso ndi dzulo anali konkuno. Ndikulandireni Dan komanso Lawrence Pepani. Zikumbambiri Tikubwera pa nthawi ino kuperekeza fumu yathu zomwe zikutuluka ndi mawu achikondi, mawu oti aliyense anamukhudza mwapadera. Inuyo pomwe tikumperekeza Sasoja Lucius Banda mukukhala ndi maota. neyo nzolipereka konvesa kuti nkulu ndikumperekeza komano ndine munthu pasi pa mtima, ndine munthu olimba mtima chifukwa ndidziwa kuti Soja sanapite, Soja alipo mpano. Ineni nkulu wangayi tili apa tsiku lina ake amapanga launch album yake yomaliza, anatiitana ineni nkulu tigwire, anatiuza mawu kolumba kuti timasunga mitima, so wapita koma tidziwa ali nafe. Nyimbo zimene amayimba, ulendo umene amapita, ife tikuyenera ndithu Mulungu atithandize tipitirize ndithu. Lulu, mawu a Dan wamva ndi chikumbukumbu chotani kapena chikumbumtima chotani uli nacho? Kwanga ndikungodandaula taluza kholo ngamene ndakhala ndikunenera music yo, yes, koma kwambiri taluzano munthu wakuti tikabalalika pena timayimba foni kufunsa kuti kodi mukakomana ndizi ndiye mumapanga bwanji, because munthu uja wakhala mu music kwa nthawi yayitali, wakumana ndi ma situations osiyanasiyana amene ena sitinakumanepo nawo, amene iye anakumana. Nkhawa yathu nondera kuti kumene kubwera tikakumana ndi ngati zimenezo tsopano tifunsa ndani, pamene pakubwera tsopano kukhala chete kuti ndetitani. Thandizo inali kunyimbo kokha kapena kumoyo winanso kwa tsiku ndi tsiku dzana umanena kuti anali atate wako? Kwa ineyo kunyimbo zinali ngati part of it, koma ku life yanga kwambiri mwandithandizira kwambiri kuposa kunyimbo. Kwambiri chifukwa pena pa masamba a mchezo pachitika yankhula ina yake mwangoona ka message foni kubwera chachotsa zimenezo kufuta zimenezo, so munthu wokuti pena you are down mune pakati pa usiku uko una kuyankha ndithu akugona yoncho koma kuyankha ndithu kukuuza zikuti apanga ABCD komanso timafunsa ziwiri zitatu tiyende bwanji amene musiyeni pamene amene ndatetezeni, so zinthu zimenezichi pano pasitudza kuti ziyenda bwanji, tizingopemphera kuti Mulungu atithandize ndithu. Koma mukamakhala simukumamva kena kake mmutumo kuti mawu ngatakukulankhulani? Mungananenera kale mwachionera kuti Soja alipo mpano. So akumakhalabe mmutumo? Soja sanachoke, ndipo apapa ndi pamene Soja aonekereno kwambiri chifukwa nkhondo ende tikuyenera tingoyipitiriza kugwira. Lulu, mupange motani inuyo ndino akatswiri anakuthandizirani? Ndimayankhula ndi Bile Kaunda pompano amati anakupangani, anampanga promote Bile Kaunda. Inuyo wakusiyirani ntchito yotani ino? Ntchito imene ndikuona yo yamene watisira tsopano ndiyo zimene iyeyo anatipangira kwa ife, nafenso timpangire mwana wake John, because direction imene amatipanga suti anatiuza chaka chimodzi kapena nthawi imodzi, koma ndi ntchito yokuti anagwira kwa nthawi yayitali. So ngati watisira John pena tsopano ndi udindo wathu tsopano kumupanga direct. Si John yekha ndikumvanso zoti Bakili Mapili nayenso ndi katakwe pa nkhani ya kukanyanga nsambo ndi zina zotero. Ndi interest kwambiri. Udindo wanu ukatero? Zona zimene zozo ndizona ndi ntchito ino imodzi imene mkulu amene watisira. Dan Lawrence akunena kuti iyeyo amayimba zida zosiyanasiyana, Mapili ukadaulo wa nyimbo
chidwiso ali nacho. Ndikufuna ndidziwe kuti inuyo no mukhale mukugwira ntchito yotani. Nyimbo zake so za Lucius Banda zikufunanso kuti zipitirireso. Ndizosangalatsa chifukwa kuti anawa zitizijanza m'magazi komanso anaphunzitsa khalidwe. Ukamawuza chinthu anaja mamva, so kuphunzira ndi nkosa yamba komanso tichilimika kunena kuti pena pamene akufunika zokuti pakhale kachithandizo kathu ife tingoyenera tithamange ndithu tikhale pompo, komano ndi ana aluso amene minasonkhoza kuti azizimutsa dziko lino ndithu. Atatidzidzimutsa kumbali ya nyimbo ana asa Soja Lucius Banda gawo la kundota kwambiri chidwi chimene ali nacho tithandizira kuti kumbuyo kuno ku background kuno kuti khumbo limene life dream imene inayamba ndi mwana wake Lucius amamutsogoza John nthawi zonse ali pompo amamuuza kuti azimba Lucius kukhala pasi kumaonera. I believe akabwerera pa stage azimuona Lucius atakhala pasi akumaonera kuimba. Ndi chithunzithunzi cha mtengo wapamwamba kuti Lucius amakwanitsa ndithu kumusiyira khala potero nde Lulu akunena inu ndikufa ndibwere pa mawu anu mwanena kuti Dan sanachoke. Ayi ndithu alipo mpano chifukwa John uja akamayimba anthu ambiri amene mumapita ku mashow umatha kuona kuti Lucius ali pamene paja, komanso amene Lulu malembedwe awo a nyimbo ine malembedwe anga a nyimbo, so nkhani yokuti chinthuchi chikuyenera ndithu chipitirire. Lucius alipo ndithu angotisiya kutupi koma spirit yake around ndithu. Lulu tikuperekeza sa Soja Lucius Banda pa ulendo wawo otsiriza, mawu amene unganene kapena ukamanena kuti ichichi chomwe anapanga sa Soja Lucius Banda anandifikapo ndipo sindidzayiwala kamba kachimenecho ndi chani? Soja kwambiri tizamkumbukira chifukwa cha umodzi ndi mtendere umene amafuna ukhalepo pakati pa oyimba anyuwani ndi akale. Amagwira ntchito ndi aliyense ma upcoming imene ndanenera komanso akalekale. Samanyoza munthu wakaluso kokhala ngati kuoneka kuonyenchera kapena munthu kukhala kwambiri ndi munthu amene ali ndi luso lambiri. Amabalance amacheza ndi aliyense, samajambula studio yodula kwambiri kapena yochipa kwambiri. Aliyense amene akuonetsa kuti ali ndi luso. Lucius amakhala pamene popo ndi kujambula. Ena ma studio oti ali mmakwalala kuti munthu simungafune kuti mupite kumeneko ngati munthu wotchuka. Lucius amafika kumeneko kukajambula nyimbo. Dan Lulu wangondipatsa chithunzithunzi chake chimene sadzamuyiwalira Lucius Banda, akuti amnalo odzichepetsa studio iliyonse amayimba ngati kuli katakwe kumbali yolumikiza nyimbo amapita konko. Iweyo ndi chani chomwe ukamakhala udzinena kuti koma chakuti chija ndekuti basi? Kulimba mtima. Wandiphunzitsa kulimba mtima kwambiri, monga ine mene mmandionera ndikamachita zinthu zanga ndimayang'ana chitsogolo, mpangiro wake wachokera kumeneko. So ndi zinthu zimene zandithandiza moyo wanga sindidzayiwala chifukwa cha chimene chocho. Ndimadzoza kuti ukalimba mtima chilichonse ndi chotheka, komanso umodzi. Mtengo yabwerapo ndi chimene ine ndaphunzira chifukwa cha mmandiona imene ndikucheza ndi oyimba ambiri chifukwa chakuti zinthuzo zachokera kwa iye. Dan pamene tikhale tikunyamuka pompano ndimafuna zimenezo ndi zomwe iwe uli nazo pa mtima za Lucius Banda, komano phunziro limene lipite kwa Malawi kuchoka kwa Lucius Banda lomwe sikufuna kuti lidzayiwalike pakati pathu ngati Malawi ndi chani? Kufunirana zabwino. Lucius amafunira zabwino, amati anali soja wamphawi. Iyeyo ndi amene amamenya ufulu wa munthu wokuti ali kunyumba kwake akungogona. So titengepo example yabwino kuti tikuyenera tithandize dziko lathu, tikuyenera tiyimirirenso anthu ena osamangoziyang'anira patoka. I think chimene chocho ndi chimene ambiri tikuyenera kuphunzira. Lulu, funso lomwe limene ndafunsa Dan Lu kuti iweyo wandipatsa mbali yako kuti kudzichepetsa kwake. Iweyo timakudziwanso ngati wodzichepetsa, komano ku dziko la Malawi, ku Amalawi tonse
chinthu chimene sikufuna kuti tiyiwale cha Lucius Banda ndi chani ngati phunziro pamene iye akuchoka pakati pathu? kuyankhulira anthu amene sangayankhule okha. Lucius anali munthu amene anali ndi luso lopanga convince amene otithandizawo akumwambawo mu mayimbidwe komanso mayankhulidwe. Pala anthu ena akuti amavutika, ena olumala, ena akuti amangoziona zinthu sangayankhule, ena sangalembe, ena alibe mphamvu zakuti angayankhule kapena kupanga present message iliyonse. Koma Lucius amalowa m'malo mwawo ndi kuyankhula m'malo mwa Malawi kapena kuti m'malo mwa amphawi. Chifukwa amanena kuti soldier wa amphawi because Lucius samaopa. Iyeyo amafuna kuti zinthu zisinthe malingana ndi mmene akuonera. Lucius analibe chitetezo choopsa chokuti mpaka namunena kuti akulimba mtima chifukwa chakuti ine ndayenda Analibe mabodyguard. Chinali one out. Chimakuza live. Mayenda awiri no bodyguard no what. Koma amakhala kuti wayankhula zimene zakumtima kwake. Sikuti amadaliraso chilichonse kuti pali wina wake samaopa. Amangoyankhula kuti zinthu amphawi atani athandizike. Chabwino. Amene mukutionera pa Zodiac Online ndinali ndi Danlu komanso Lulu. Kungoti tambasulira moyo wa Sasoja Lucius Banda, maphunziro omwe anapereka kwa achinyamata oyimba amenewa komanso pempho lawo awiriwa kumbali ya inu Amalawi ndi ine amene tikhale omenyera ufulu anzathu, soja wa anzathu, omenyera ufulu anzathu. Ine ndi Alex Banda, pano mundilole kuti tichoke ku nyumba ino ya Siwa tilowere ku stadium komwe mzanga John Paul Kayuni akudikira kuti atipatsire zonse zomwe zikuchitika ku bwalo la masewero la Balaka. John Paul, ngati uli pafupi tatiyeni tipitirize kuwapatsira anzathu zomwe zikuchitika ku stadium. John Paul, tifotokozere zomwe zikuchitika ku stadium.